el edificio más alto del planeta, frente a una fuerza imposible de controlar. En Dubái, una tormenta dejó una imagen pocas veces vista. Un rayo impactó directamente la cima del Burj Khalifa. El destello fue tan intenso que por un instante la ciudad se iluminó como si fuera de día. El momento quedó captado por cámaras y se volvió viral en cuestión de minutos. El impacto no causó daños estructurales, gracias a un sistema de protección diseñado para resistir lo impensable. Una escena que deja claro que podemos construir hasta tocar el cielo, pero la naturaleza siempre tiene la última palabra. Suscríbete para más videos virales.